Una niña fue dejada al lado del cuerpo sin vida de su madre en el sendero, hasta que un vaquero silencioso la recogió y nunca volvió a hablar de su propia pérdida. El viento azotaba el cañón como 1000 susurros. El polvo se levantaba en espirales lentas sobre la tierra agrietada, y el cielo tenía el color de sangre seca. Will Carver cabalgaba despacio por el barranco, sus botas chapoteaban en el lodo rojo, las riendas sueltas en una mano, la otra descansando sobre la culata de su Winchester. No estaba buscando nada. Nunca lo hacía. Esa era la cosa extraña sobre el destino, te encontraba de todos modos. La vio cerca de la curva entre las rocas, justo más allá del mezquite roto. Una figura pequeña acurrucada junto a otra más grande, rígida e inmóvil. Al principio pensó que era un animal, quizá un perro salvaje. Pero luego la figura se movió. No mucho, solo un leve movimiento del brazo. Will desmontó, sus botas crujieron sobre la grava seca. Al acercarse, la escena se volvió clara. Una mujer yacía fría sobre el suelo, el rostro hundido, los labios grises, los brazos extendidos protegiendo a una niña que no debía tener más de 14 años. La niña apenas respiraba, su piel pálida, los labios agrietados, los ojos hundidos en su rostro, pero su mirada estaba abierta, aún viva. Él se agachó. La niña no se sobresaltó. «Hola», dijo suavemente. Ella parpadeó, como si doliera. «¿Puedes moverte?» Abrió la boca. No salió sonido. Lo intentó de nuevo. Esta vez un susurro, quebradizo como el viento. Ella no despierta. Will miró a la mujer. Estaba muerta, quizá hacía 2 días. La fiebre la había llevado. Sus manos cubiertas de sudor seco. Su cabello pegado a la sien como algas viejas. Will exhaló lentamente. «¿Cómo te llamas?», preguntó. La voz de la niña volvió, apenas audible. «Elsie». Él se puso de pie y caminó con las manos en la cintura. Podía dejarla. Ir al pueblo. Decirle al sheriff. Que alguien más se hiciera cargo. No era su problema. Pero luego volvió a mirar. Elsie no lloraba, no suplicaba, solo lo miraba con unos ojos demasiado viejos para su edad. Y de pronto, ya no estaba en el cañón. Estaba en el suelo de tierra de su hogar de infancia, viendo a su hermana Clara morir de viruela, su cuerpo demasiado pequeño para la manta con la que había intentado cubrirla. Recordó la voz de su madre desvaneciéndose hasta el silencio. Las botas de su padre alejándose para nunca volver. Will respiró, luego otra vez. Se arrodilló junto al cuerpo de la madre y comenzó a cavar. Le tomó casi 1 hora usando nada más que una pequeña pala plegable de su alforja. Envolvió el cuerpo con el chal de la mujer, lo colocó en la tierra y lo cubrió con toda la dignidad que el tiempo y el polvo le permitieron. Se persignó, luego miró a la niña. «Vámonos». Ella no se movió. «No estoy pidiendo». La levantó. No pesaba nada. Un saco de huesos y aliento. Sostenía algo apretado en la mano, una muñeca de trapo sin rostro. Su cabeza cayó sobre su hombro y, por primera vez, cerró los ojos. Will la subió a su caballo, montó detrás de ella y cabalgó lento y constante hacia su campamento. El cañón se extendía amplio a su alrededor. El silencio del desierto era pesado, pero no vacío. Cabalgaron durante horas. El sol se inclinó bajo. Las sombras trepaban por las paredes rocosas como viejos fantasmas. Will mantenía una mano en las riendas, la otra alrededor de la cintura de la niña. Ella no hablaba, pero cuando él miró hacia abajo, su mano había encontrado su abrigo y se aferraba a él. Cuando llegaron al campamento, una pequeña choza cerca de un recodo del arroyo, ella dormía. Will la colocó sobre un saco de dormir, avivó el fuego y la cubrió con su manta de repuesto. Se sentó junto a ella masticando carne seca en la oscuridad, mirando las llamas. No podía decir por qué lo había hecho, porque no la había dejado para que alguien más se hiciera cargo. Pero algo, enterrado profundamente bajo los callos y el silencio, se había movido. Cuando el fuego tronó fuerte, ella se movió. Sus ojos se abrieron lentamente. Will la miró, y esta vez ella no apartó la vista. «Tienes un nombre», dijo. «Tienes aliento». ¿Y ahora? Se detuvo. Las palabras salieron lentamente, como piedras arrastradas desde el fondo de un río. «Ahora me tienes a mí». El viento tenía otro sonido cuando llegó el invierno. Ya no silbaba. Gemía bajo y sin fin, como algo antiguo arrastrándose por la tierra. La nieve no caía rápido en estas tierras. Se deslizaba copo por copo, convirtiendo el cañón en un cementerio de silencio. A Will Carver no le molestaba el frío. Pero este año no eran solo sus dedos lo que debía cuidar.
Le había construido una pequeña cabaña junto a la suya, hecha con madera reciclada y restos de lona. No era gran cosa, 4 paredes, un catre y una estufa de hierro que nunca logró hacer funcionar, pero resistía al viento, y eso era algo. La observó la primera noche que se acostó dentro, acurrucada bajo 3 mantas, los ojos abiertos, sin parpadear. No hacía preguntas. Nunca lo había hecho. Elsie era como un fantasma durante el día, callada, delgada, moviéndose con una gracia extraña a pesar de las botas gastadas que le quedaban grandes. Se sentaba cerca del corral donde estaban los terneros, con los brazos alrededor de las rodillas, solo observando. Observaba a Will arreglar cercas, echar alimento, remover el café o cortar cuerda. Nunca pedía nada. Will empezó a notar cosas. Su taza de café, lavada y colocada junto al lavamanos. Las herramientas del granero, colgadas con más orden. La leña, apilada más alto. Sin palabras de agradecimiento. Sin buscar reconocimiento. Solo hecho. Por la noche oía el chirrido de su puerta. El sonido tenue del lápiz sobre el papel, apenas perceptible a través de las paredes. Había encontrado un cuaderno de cuero en una caja de almacenamiento y, aunque Will nunca la vio escribir, sabía que así pasaba sus noches, dejando salir sobre el papel la tormenta que guardaba tras su silencio. Una noche, el viento rugía. El ganado bajaba la cabeza. Will tuvo que asegurar las contraventanas con soga. La nieve golpeaba el techo en ángulo y la estufa tosiendo humo en lugar de calor. Acababa de servirse una taza de estofado cuando oyó un sonido, un quejido, luego una tos. Se levantó antes de que la taza tocara la mesa. Entró de golpe a su cabaña y la encontró retorcida bajo las mantas, la piel ardiendo. Su aliento era irregular, el sudor empapaba su frente. Sus ojos se abrieron y cerraron. Will no pensó. La levantó y la llevó a su propia cabaña, la acostó en su catre, la envolvió en lana limpia, hirvió agua, empapó trapos y los presionó suavemente sobre su frente. Susurró maldiciones contra la tormenta, la tierra, el silencio que lo había convertido en alguien que se olvidó de cuidar. Ella gimió una sola vez en sueños. Solo una palabra. Will se sentó junto a ella, los codos en las rodillas, con un paño fresco en la mano. El fuego crepitaba. El viento sacudía los cristales. Si fueras Clara, murmuró, tendría su edad ahora. La miró. La miró de verdad. Las líneas marcadas de su rostro. Los pómulos crecidos muy rápido. Las pestañas largas, pegadas por la fiebre. Su hermana nunca llegó a esa edad. 13 años y se fue. Él sí la había superado. Pero a veces, en los momentos más quietos, Will veía el fantasma de su hermana en los ojos de esa niña. Pasó la noche en vela. Al amanecer, la fiebre cedió. Su piel se enfrió, su respiración se estabilizó. No despertó, pero giró hacia él en el sueño, como si sintiera la forma del cuidado que nunca había conocido. Will se levantó lentamente. Salió y paleó un camino hasta el granero, los puños apretados sobre el mango. No lloró. Nunca lo hacía. Pero algo dentro de él se aflojó. Esa noche, cuando finalmente abrió los ojos, encontró una manta doblada a sus pies y una taza de agua sobre un taburete junto a su catre. Will no estaba. Pero una nota descansaba bajo la taza, escrita con letras toscas. No más noches frías. Te quedas aquí ahora. W. Ella miró la nota durante mucho tiempo. Luego, en silencio, abrió su diario y escribió. Cuando pasó su cumpleaños número 18, sin pastel, sin velas ni marca alguna, él sí ya había cambiado. No de golpe. Comenzó por la forma en que se movía, menos como una niña, más como alguien consciente del espacio que ocupaba, sus pasos más lentos, más atentos. Luego vinieron las mañanas. Comenzó a levantarse antes que Will, encendiendo el fuego antes del amanecer, preparando el sartén, cortando manzanas con una destreza adquirida. Cuando Will salía arrastrando los pies con su quejido habitual, ya lo esperaba el café humeante en la mesa junto a una galleta envuelta en papel encerado. No tienes que hacer eso, murmuró él una mañana. Elsie se encogió de hombros. Me gusta. También había empezado a coser. Usaba retazos de sus camisas desgastadas, tratando de imitar las puntadas que recordaba del dobladillo del vestido de su madre. El primero que hizo quedó torcido, con el cuello demasiado ancho. Pero el segundo, ese Will lo usó. No dijo nada cuando lo encontró doblado sobre su catre, con botones hechos de conchas pulidas y los puños cuidadosamente ajustados a su tamaño. Pero a la mañana siguiente, lo llevaba puesto mientras reparaba la cerca del corral. Elsie lo observó desde la entrada,
con las mejillas sonrojadas. Había cambiado más de lo que él había anticipado. Su figura se alargó, ya no era solo codos y sombras. Su rostro, aunque seguía siendo callado, albergaba algo más profundo. Sus ojos ya no se desviaban al mirarlo. Se quedaban, sobre todo cuando él trabajaba sin camisa bajo el sol, el sudor brillando sobre su pecho, los músculos tensándose con cada tirón de la soga. Ella fingía mirar a otro lado, pero su mirada siempre regresaba. Will lo notaba. Por supuesto que sí. Y mantenía la distancia. Añadía una tarea extra entre ellos siempre que podía. Si ella iba al granero, él salía al pastizal. Si se quedaba demasiado cerca del fuego, él encontraba algo que reparar afuera. No era que le tuviera miedo a ella. Le temía a lo que los demás pudieran pensar. A lo que ella pudiera empezar a sentir. Ella seguía siendo una niña. Él no. Entonces llegó el día en que lo derribaron. Era una tarde calurosa, el polvo suspendido en el aire como humo. Will intentaba domar a un novillo joven, medio enloquecido por el calor. Un mal giro de la cuerda y la bestia se lanzó de lado, el cuerno golpeando su costado, lanzándolo al suelo. Gimió una vez, rodó de espaldas y quedó inmóvil. Él sí lo vio todo. Corrió hacia él, el corazón latiendo tan fuerte que le zumbaban los oídos. Su costado sangraba bajo la camisa, y había una herida en la frente. Los ojos cerrados. Will, susurró. Por favor. Lo arrastró hasta la sombra, temblando mientras le limpiaba la herida con el agua de su cantimplora. Su pecho subía y bajaba con dificultad, pero constante. Sus manos dudaron, luego se asentaron, suaves, apartando el cabello de su rostro, limpiando la sangre. Alisó su frente, presionó su palma contra la de él. Él se movió. Sus ojos se entreabrieron, desorientados. Luego la miró. Su mano alcanzó la de ella, aferrándose fuerte. El corazón de él sí se aceleró. Sostuvo su mirada, el aliento atrapado en la garganta. Y, de pronto, él apartó la mano, se giró y se sentó. Gracias, dijo con voz baja. Él sí asintió. Estaba sangrando. Estoy bien, se puso de pie. Ella dio un paso atrás. El silencio entre ellos se volvió denso, frágil. No volvieron a hablar esa tarde, pero algo había cambiado, y ninguno de los dos pudo fingir que no lo sentía. A los 18, él sí ya no dudaba de sus sentimientos. Sabía que no era curiosidad ni confusión, ni adoración por su Salvador. No era gratitud. Era algo más viejo que las palabras, algo que ardía en sus huesos como luz de fuego. Era la forma en que notaba el polvo en sus botas antes que al sol. La manera en que su voz la calmaba más que cualquier oración. El modo en que su silencio se había vuelto su hogar. No era solo admiración, ni el calor que se siente por un protector. Era más profundo. Como raíces que se enredaban en sus costillas, que se metían en su aliento, que se entrelazaban con cada uno de sus pensamientos. Era como su corazón latía más rápido cada vez que Will pasaba junto a ella sin querer. Como su estómago se hundía cuando él se alejaba demasiado y no regresaba antes del anochecer. Era como se acercaba al fuego en las noches frías, fingiendo calentar sus manos, cuando en realidad escuchaba el crujir de sus botas, el ritmo familiar de su andar regresando a casa. Y era también la forma en que escribía en el viejo cuaderno que una vez fue de su madre, ahora suyo. Volcaba todo lo que no podía decir en voz alta. Su caligrafía era pequeña, casi tímida, como si temiera que la página la juzgara. Pero sus palabras eran valientes. Él no es solo el hombre que me salvó. Es el único sueño que me he atrevido a tener. Él no me ve. No de verdad. O quizá me ve demasiado bien. Y por eso sigue alejándose. Pero yo lo veo. La forma en que carga el dolor detrás de sus ojos, como un rifle que nunca baja. Como nunca olvida cómo tomo el té. Como dice mi nombre como si significara algo. Escribía con los dedos temblorosos a la luz de una vela corta, las rodillas encogidas, escondiendo el libro bajo la paja de su catre. Cuando terminaba, la tapa ya se había suavizado. Las páginas se curvaban en los bordes por su tacto. Una sola flor prensada, de un rosa desvaído, marcaba el lugar donde su corazón había empezado a hablar más fuerte que su miedo. Will no había cambiado mucho en apariencia. A veces aún le decía niña. Aún le revolvía el cabello cuando hacía algo ingenioso. Aún silbaba desafinado por las mañanas y refunfuñaba sobre las cercas rotas. Pero últimamente, apartaba la mirada más rápido cuando ella lo miraba. Sus sonrisas tardaban más en salir. Sus silencios se quedaban más tiempo. Aquella tarde, el viento era seco, el sol afilado sobre la línea de la colina.
Elsie había salido a recolectar leña en los bosquecillos bajos, con el cabello trenzado hacia atrás, tarareando algo suave para sí misma. Will se quedó atrás para limpiar la choza, con la intención de solo sacudir el polvo y airear su ropa de cama. Levantó el colchón de paja y se detuvo cuando algo cayó, un pequeño cuaderno encuadernado en cuero. Una flor prensada resbaló de entre las páginas. Sabía que no debía abrirlo, pero sus manos se movieron antes de que su juicio pudiera detenerlas. La letra era ordenada, inclinada, familiar. Su nombre apareció una vez. Luego otra. Frases que no podía desleer. Sentimientos que había sospechado, temido, enterrado. Si lo besara, ¿se apartaría? Si corriera, ¿me seguiría? La garganta de Will se cerró. Pasó otra página. Luego otra. Cada una un espejo. Cada una un peso. Cerró el cuaderno con fuerza. La rabia subió, no hacia ella, sino hacia sí mismo. Había sabido que ella crecía en algo hermoso, brillante, algo que lo jalaba en los momentos callados cuando el fuego se apagaba. Lo había sabido y trató de enterrarlo bajo el deber, la memoria, la culpa. Levantó muros, pero ahora se agrietaban. Cuando Elsie regresó, con los brazos llenos de ramas, lo vio antes de que hablara. Sentado rígido junto al fuego, el diario a su lado, la mandíbula tensa. El viento había cambiado, y algo más también. ¿Dónde escondías esto?, preguntó con voz baja. Ella se congeló. Bajó la mirada al diario. Luego a su rostro. Bajo el colchón, susurró. ¿Decías en serio cada palabra? No habló. La garganta cerrada. El corazón golpeando. La voz de Will se quebró. ¿Elsie? Pero ella ya había cruzado el espacio, arrebató el diario del suelo y lo apretó contra su pecho como una herida. No leas mis pensamientos como un ladrón, susurró con lágrimas formándose. No eran para ti. No fue que, yo no quería. Empezó a decir, pero se detuvo. Sus manos se cerraron en puños. Ella retrocedió. Y entonces, sin aviso, giró y corrió hacia la puerta, descalza, su trenza deshaciéndose detrás de ella. El diario en una mano. Una pequeña lámpara de aceite en la otra. El viento aulló por la llanura, y ella desapareció en él como humo. Will se quedó inmóvil, atónito. Luego, el miedo lo golpeó de lleno. Tomó su abrigo, su rifle, y corrió tras ella hacia la oscuridad, llamando su nombre una y otra vez, en el silencio, en la noche, en medio de la tormenta de todo aquello que nunca se había atrevido a sentir hasta ahora. La tormenta llegó como un ser vivo, densa de furia y memoria. La lluvia cortaba de lado, azotando la cresta de la colina en ráfagas cegadoras. Los truenos retumbaban bajos y pesados contra las paredes del cañón, como si la misma tierra estuviera gruñendo. Las botas de Will se hundían en la tierra empapada con cada paso, completamente calado hasta los huesos. Pero no se detenía. No podía. Su voz rompía la tormenta, áspera y desesperada. Elsie. No hubo respuesta. Solo el viento, aullando cada vez más fuerte, como burlándose. Los árboles gemían bajo el peso del viento. El agua rugía más alto en el arroyo cercano, creciendo rápido, marrón y furioso. Él había sido descuidado. No con su seguridad. Nunca con su corazón. Pero sí con su propia contención. Había enterrado lo que sentía bajo capas de deber, culpa, y el eco de lo que la gente diría si se enterara. Ese silencio había construido un muro. Y cuando ella finalmente lo tocó, él se cerró, la empujó lejos, la dejó correr, y ahora ella no estaba. Una rama afilada le golpeó la cara, haciéndole un corte, pero no se inmutó. El pecho le ardía. Las manos le temblaban, no por el frío, sino por el miedo de que ya fuera demasiado tarde. De haber dejado romper algo hermoso porque tuvo miedo de sostenerlo. Entonces vino la voz de su madre, subiendo desde algún rincón más profundo que la memoria, casi como una maldición. No dejes que tu hermana muera sola como te dejé a ti. Fue lo que había dicho en su lecho de muerte. Palabras distorsionadas por la fiebre, por el arrepentimiento. Pero ahora llegaban con todo su peso de advertencia. No, murmuró Will. No otra vez. Se abrió paso entre la maleza. Pasaron horas, o quizás solo minutos. El tiempo perdió todo sentido bajo la tormenta. Su cuerpo dolía, empapado, áspero, desgarrado. Y entonces, cuando el amanecer asomaba entre los bordes de las nubes, algo titiló a lo lejos. Una luz, tenue y temblorosa. Las botas de Will resbalaron sobre las rocas mojadas mientras bajaba a toda prisa por un paso estrecho entre dos laderas. Y entonces la vio.
Estaba acurrucada junto a un tronco caído, los tobillos raspados y sangrantes. Su lámpara hacía tiempo se había apagado, la mecha negra y fría. Sostenía el vidrio vacío contra su pecho, como si aún pudiera darle calor. Su vestido se le pegaba al cuerpo, empapado y pesado. La piel pálida como un fantasma, los labios temblorosos. Pero aún estaba ahí. Aún respiraba. Y no estaba sola. Una sombra se movía cerca de ella, una figura agazapada, baja, acechante. Unos ojos brillaban en la penumbra. Un lobo. Flaco. Desesperado. Acercándose. Will alzó el rifle. Aguantó el aliento. No había tiempo de apuntar. Solo respiró. Instinto. Gatilló. El disparo partió la tormenta como un grito. El lobo chilló y desapareció, tragado por la oscuridad. Elsie se sobresaltó con el sonido. Sus ojos, salvajes, desenfocados, se clavaron en él. Elsie. Jadeó Will, cayendo de rodillas frente a ella. Ella lo miró por un instante, y luego rompió en llanto. Él la envolvió en sus brazos, envolviéndola con su abrigo, levantándola como lo había hecho aquel primer día, cuando solo era una niña y el mundo se había desmoronado a su alrededor. Pero esta vez no estaba inerte. Se aferraba a él, sollozando contra su pecho, los dedos anudados en su camisa. Lo siento, susurró entre respiraciones rotas. No quería asustarte. Es solo que, no podía detenerlo. No podía dejar de amarte. Will cerró los ojos, abrazándola más fuerte. Ella continuó, la voz temblorosa. Sé que está mal. Sé que tú no sientes lo mismo. Es solo que, tenía que decirlo. Tenía que correr antes de arruinarlo todo. La mandíbula de Will se tensó, y luego se aflojó. No estoy enojado porque me ames, Elsie, dijo en voz baja. Estoy enojado porque yo también te amo, y he estado luchando tan condenadamente fuerte para no hacerlo. Ella lo miró, atónita. Sus ojos buscaron su rostro como si temiera creerlo. ¿Tú crees que no lo noté? Continuó él, la voz quebrándose. ¿Crees que no lo sentí también? Cada vez que reías. Cada vez que me mirabas como si valiera la pena salvarme. Yo solo, me repetía que no lo merecía. Ella levantó la mano, tocando su mejilla, con duda y ternura. Will se inclinó hacia su caricia, los ojos cerrados. Eres lo último hermoso que me queda, susurró. Y me aterraba romperte también. No me rompiste, dijo ella. Me devolviste todo. La tormenta se alejó, arrastrando su furia hacia la distancia. La lluvia se suavizó hasta volverse neblina. El amanecer se estiró, dorado y pálido, sobre el horizonte. Se quedaron así, acurrucados, en silencio. No necesitaban más palabras, porque lo que había estado enterrado en el silencio finalmente había encontrado su voz. La nieve se derritió más lento ese año, como si la misma tierra se resistiera a soltar su silencio. Pero cuando lo hizo, la primavera llegó suave y dorada, con flores silvestres abriéndose paso entre la tierra congelada, y los arroyos susurrando con nueva vida. Y todo entre ellos cambió. Elsie se mudó a la cabaña grande sin decir una palabra. Will no lo cuestionó. Simplemente construyó un estante más bajo para que ella pudiera alcanzarlo, añadió una segunda almohada, y le enseñó cómo arreglar el pestillo roto de la puerta trasera. Ahora compartían las comidas. Se sentaban más tiempo junto al fuego, con silencios que ya no eran barreras. Él le enseñó cómo ensillar un caballo, cómo mantener el equilibrio en los estribos, cómo disparar un rifle sin dejarse el hombro morado. Ella pintó su nombre en la puerta del granero con tiza, Will. Y debajo, con letras redondas y cuidadosas, escribió el suyo. No Elsie Carver. Solo Elsie. Nunca dijeron las palabras, pero las vivían. Cada gesto, cada mirada. Cada mañana, él servía café en su taza antes de que ella lo pidiera. Cada noche, ella doblaba sus camisas y remendaba los puños sin que él lo solicitara. Esas eran sus cartas de amor. Y por un tiempo, el mundo era solo de ellos. Hasta que vino a tocar la puerta. Era una tarde tardía cuando el polvo se alzó en la distancia. 3 jinetes. Will los vio primero. Reconoció al hombre del frente como el magistrado local del pueblo vecino. Los otros 2 llevaban placas, y desconfianza en los ojos. Will bajó del porche mientras detenían los caballos. ¿Will Carver? Dijo el hombre mayor, con voz plana. Will asintió. ¿Qué los trae por aquí? El hombre apuntó hacia la cabaña con una mano enguantada. Escuchamos que tienes a una muchacha viviendo contigo. La mandíbula de Will se tensó. ¿Tiene papeles?
Preguntó uno de los ayudantes, con sorna. Entonces no es nadie. No es tu pariente, ni tu esposa. Solo una huérfana bonita sin derecho a tierra ni nombre. Will dio un paso al frente. No necesita papeles para demostrar que es real. Respira. Aprende. Hace pan mejor que cualquier mujer en el pueblo. Y lee libros a la luz del fuego. Eso no es la ley. No, dijo Will. Eso es amor. El magistrado entrecerró los ojos. La gente está hablando. Dicen que no se ve bien. Will enderezó los hombros. Entonces que hablen. El hombre asintió lentamente. Si la mantienes aquí, es asunto tuyo. Pero no la lleves al pueblo. No la registres en la escuela. ¿Entiendes? La voz de Will bajó, firme. Entiendo que si la ley no puede ver el valor de un alma sin papeles, quizá la ley se ha quedado ciega. El hombre lo miró un momento más, luego giró su caballo y se marchó. Elsie estaba de pie en la puerta, los ojos muy abiertos. Will se volvió hacia ella, el rostro suavizándose. Querían pruebas de que pertenecías. Ella se adelantó y tomó su mano. ¿Pertenezco? Los dedos de Will envolvieron los de ella. Perteneces donde te aman. Y ningún papel lo dirá mejor que esto. Levantó sus manos unidas hasta su pecho y sintió ahí el latido, firme, seguro, suyo. Había llegado su primavera, y no estaban dispuestos a soltarla. La brisa de esa tarde se deslizaba por el pasto como un susurro entre latidos. El mundo era dorado y cálido, y Elsie estaba sentada en los escalones del porche, con las piernas dobladas bajo ella, escribiendo con trazos lentos y cuidadosos. Había retomado su diario, ya no oculto bajo paja ni enterrado en culpa, sino abierto, lleno de luz. La página temblaba en sus manos, no por miedo, sino por el peso de todo lo que al fin entendía. Si muero mañana, escribió, aún así agradecería a la mano cruel del destino que resquebrajó mi mundo, porque en esa grieta tú estabas esperando. Y de algún modo, la herida se volvió el único lugar donde me sentí viva. Se detuvo, la pluma suspendida en el aire, luego sonrió suavemente y escribió su nombre debajo de la frase. Solo una vez. Will. Detrás de ella, la puerta de la cabaña crujió. Will salió, sus botas golpeando suavemente la madera del porche. No había querido leer sobre su hombro, pero lo había hecho. Se quedó allí, en silencio, lo suficiente para que ella lo notara. Su mano se congeló. Él carraspeó. ¿De verdad lo piensas? Ella se volvió lentamente, el viento atrapando su cabello suelto, cada palabra flotando en el aire. Él la miraba. De verdad la miraba. Su rostro era al principio ilegible. Luego se sentó a su lado, bajando el cuerpo como si el peso de todo lo que cargaba pudiera quebrar las tablas del porche. Solía pensar, dijo con voz baja, que amar a alguien más joven, alguien a quien crié y vi crecer, me hacía indigno, como si arruinara la honestidad del amor. La garganta de Elsie se cerró, pero no dijo nada. Él miró al campo. Pero no lo arruinó. Me salvó. Ella parpadeó, las lágrimas asomando. Will la miró entonces, de frente. Ya no eres la misma niña que encontré en el cañón. Eres una mujer. Valiente. De corazón salvaje. ¿Y yo? Dudó. Luego estiró la mano, tocó la suya. He estado amándote por tanto tiempo que olvidé cómo no hacerlo. Ella se inclinó, buscando en su rostro alguna señal de que no era un acto de compasión. No quiero un padre, susurró. Ni un salvador. Lo sé. Te quiero a ti. Como una mujer elige. Su mano subió, apartó con cuidado un mechón de su mejilla. Entonces elígeme, dijo él. Ella no habló. Solo se inclinó, y él la encontró a medio camino. Su primer beso no fue apresurado. No nació del deseo o el impulso. Fue tranquilo, reverente. El cierre de viejas heridas. Una promesa sin ceremonia. Cuando se separaron, sus ojos brillaban. ¿Y ahora qué pasa?, preguntó ella. Will sonrió, rozándole la mandíbula con el pulgar. Ahora seguimos escribiendo nuestra historia. Ella miró hacia el diario abierto en su regazo. Luego hacia él. Voy a necesitar más páginas, susurró. Él rió, la atrajo hacia sí, y se sentaron juntos mientras el sol se ocultaba tras las colinas, y por primera vez desde el día en que él la encontró, ninguno de los dos miró hacia atrás. El río cantaba suavemente junto a su nuevo hogar, serpenteando por el valle como un hilo de plata. Su voz nunca era fuerte, pero siempre presente, constante como la respiración. Will y Elsie habían construido la cabaña ellos mismos, con manos desnudas y tiempo prestado, tronco por tronco, piedra por piedra,
sobre un pedazo de tierra que el mundo hacía tiempo había olvidado. No había senderos que llevaran a ella, ni letreros que marcaran su existencia, solo un camino angosto cortado entre pasto alto, desgastado por pasos silenciosos y rutinas diarias. No era una casa grandiosa. El techo se inclinaba demasiado bajo en ciertos rincones. Las contraventanas crujían cuando el viento se colaba desde las colinas. Las tablas del piso se quejaban al cruzarlas de noche, y la chimenea echaba más humo de lo deseado los días húmedos. Pero ahí estaba. Firme. Cálida en invierno, fresca en verano. Y todo lo que había dentro, cada manta, cada estante, cada clavo, había sido elegido con cuidado, colocado con propósito y ganado, no con dinero, sino con amor. Will trabajaba la tierra con la paciencia de alguien que ya no temía al silencio. Criaba ganado que deambulaba lento y tranquilo, cazaba solo lo necesario y daba gracias a la tierra cada vez que ésta les ofrecía algo. Tallaba cucharas de madera de nogal, construyó una mecedora para el porche, y cuando encontraba flores silvestres creciendo junto al sendero, las llevaba a casa. Nunca decía por qué. Nunca necesitaba hacerlo. Elsie, ahora una mujer joven con fuerza detrás de los ojos, usaba la cocina de la cabaña como aula cada mañana. Enseñaba letras y números a niños huérfanos de granjas cercanas. Niños para quienes no había lugar. Sin nombres en escrituras, sin espacio en registros del pueblo. Moldeaba las letras con harina sobre la mesa, dejaba que los más pequeños practicaran la lectura con catálogos de semillas, y horneaba pan mientras les contaba historias, con una voz suave, firme, llena de una paz que antes solo había soñado. No tenían licencia de matrimonio. Ningún predicador había pronunciado palabras sobre ellos. Ninguna campana había sonado para marcar su unión. Pero había una piedra, allá abajo, cerca del río, lisa y plana. Allí, Will se había arrodillado una tarde con un cincel y manos cuidadosas. En ella talló. Will y Elsie. Nos encontramos cuando el mundo ya no tenía nada. Ahí seguía. Desgastada por el clima, pero firme. A veces, al anochecer, se sentaban junto a ella, veían cómo la luz se derretía en el río y no decían nada. Solo estaban. Una de esas tardes, mientras el cielo se tornaba violeta y el crepúsculo se inclinaba sobre las montañas, una alondra se posó en el alféizar de la ventana. Pió una vez, breve, brillante, como si ofreciera su bendición. Luego alzó el vuelo hacia el azul profundo. Adentro, el fuego susurraba bajo en el hogar. Will apoyó su mano en la espalda de Elsie mientras ella cerraba un libro que había estado leyendo en voz alta, su voz aún flotando en el aire. Ella lo miró. Y en su sonrisa estaba todo. Ya no era la niña asustada junto a un cañón, sino una mujer que había cosido su vida con los hilos rotos de la pena y la esperanza. Él besó su sien. El gesto tan natural como respirar. ¿Alguna vez desearías? Preguntó en voz baja. ¿Que hubiéramos hecho las cosas como se debe? Elsie se volvió hacia él, le tomó la mano entre las suyas, y la presionó suavemente contra su pecho. Su corazón latía allí, firme, real. Esto es lo que se debe, dijo ella. Sin votos, sin multitudes. Solo tú y yo. Y un hogar que levantamos desde cero. Afuera, el viento se movía entre el pasto alto como un himno sin palabras, solo el susurro del pertenecer. No hubo testigos. No hubo ceremonia. Solo amor. Y para ellos, eso siempre había sido suficiente. Si esta historia tocó algo silencioso y verdadero en tu corazón, si sentiste el susurro de la pradera, la punzada del amor no dicho, y la belleza de encontrar familia entre las ruinas del mundo, entonces esta es el tipo de historia que contamos aquí, en Maverick Solo. Aquí compartimos relatos de amores prohibidos, héroes silenciosos, y del poder feroz y duradero del amor en la frontera americana. Historias que no siempre llevan anillos, pero siempre cargan verdad. Si crees en un amor que no necesita permiso, suscríbete ahora. Y recuerda, algunos corazones encuentran su hogar justo donde nadie más pensó buscar. Nos vemos en la próxima historia.